"Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma biniyuka? Ma biniyuka? Ndak ada itu. Sia bini ang? Ndak ado. Nan ditanyo, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan? Ko mulai ka dalam kaji dunsanak yang hadir. Sekali-sekali bertemu dengan kita, ambo ingek Bapak Ibu Ar-Razi, Ustaz Ar-Razi, ka maju mangaji, Pak, pasti tasawuf kaji, Pak. Tu urang Payakumbuah baliau. Kalau mangaji wak bisuak ko dengan Buya Ristawar, Ristawar, nyo Ristawar, Tawar, Ristawardi, tu kajinyo banyak undang-undang adat. Kalau mangaji jo ambo, Bapak Ibu, banyak keras. Keras, tapi wak galak mandanganyo. Caliaklah Bapak Ibu, seperti tadi lah. Kalau ndak sumbayang, a namo tadi Cik Uda mati tu, mati. Ah, lansuang anjiang sabuiknyo. Sabananyo mak kingkiang. Oke. Itu khas masing-masing pendakwah. Ndak buliah disamoan Bapak Ibu. Kalau Ustaz Bom Bom, lain lo apo jo, galagat Bapak Ibu. Kalau ambo sering banyak keras, tu kadang-kadang ambo Bapak Ibu kalau ngaji sajam, sudah mangaji tu ambo minta maaf lai. Baa beko, ambo ndak kini doh beko. Lai amuah awak mamaafan ambo beko. Ha, beko kini ndak usah. Kalau Quran memang pedoman hidup, kalau Quranlah pedoman dan petunjuk kita, kenapa kita tidak menyelesaikan ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka? Ini perkara pertama yang disalasaikan wakatu kito tibo dalam kubua. Ndak bisa manulak. Baru tibo jo malaikat, mambana den kai. Ado nan tahu nyo waang ka mananyoan ma rabbuka ndak? Engkau ka mananyoan ma nabiyuka, engkau nyo ma imamuka, mambana, beko lo. Ado nan lawak nak, Pak. Tibo malaikat ditanyo dek malaikat, "Ma rabbuka?" Ajo deh, waden baru tibo, wasiah siang jang tanyo. Iyo, tujuah langkah urang maningga baru, "Alah ma rabbuka." Iko mamak ko lah 70 taun iduik, ah, lun parnah ditanyo ma rabbuka, gitu. Tanyolah bisuak ka rumah, eh. Baa dunsanak ibu-ibu, lah parnah ditanyo dek malaikat ma rabbuka? Bisuak kenal indak apo tido, lansuang sajo nyo tanyo, "Man rabbuka?" Gawat tu angku. Oleh sebab karena itu, bersyukur kito kapado Allah, ado Quran yang datang. Allahu Rabbi wa Rabbukum, Tuhan Allah kamu dan Tuhan kita semua. Allah yang menjadikan langit, Allah menjadikan bumi, Allah menjadikan kita semua, dan Allah juga yang menentukan sagalo nasib kito di ateh dunia ko dunsanak. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah ditakdirkan semenjak dahu. Supayo tanang jiwa dunsanak, supayo nak lapang dado, supayo plong baso urang kini, eh, mako lepaskanlah semuanya. Yang mambuek awak rusuah apo tu angku? Harato awak, pangkek awak, istri awak, suami awak, anak awak. Salamo kito pegang itu semua, bermasalah. Terus bagaimana? Kalau ado arato, katakan itu milik Allah. Kalau ado punyo pangkek, katokan itu titipan Allah. Kalau titipan tu baso Minangnyo pitaruah. Kalau pitaruah tu awak punyo tu apo urang? Oi, kalau pitaruah tu punyo awak tu punyo urang? Kalau pitaruah Allah punyo awak, punyo Allah. Kalau milik Allah, pastikan Allah menjaga. Kadang-kadang kito lupa, Pak-pak. Kalau bapasan anaknyo di Jakarta, ndak bisa nyo pai kaduonyo doh. Baa tu, jua rumah tingga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau Desi? Iyo, Ma. Awak lah mulai talambek kini, Mama. Lah raso ka baranak awak rasonyo, bilo Mama ka Jakarta? Baru talambek, baru ado dipasannyo mama e. Ah, kato mama e, "Tunggu sabanta, Desi, mama baiyo jo papa kau dulu, di." "Jadi, Ma, ditunggu kabar secepatnya, Ma." "Oke. Assalamualaikum." "Salam." Pulang papa. "Pa, awak dapek telepon di si Desi, Pa." "Telepon?" "Iya." "Ah, kabanyo baliau lah hamil. Jadi, awak dipasannyo dek si Desi." Nan kato papa tu, tu kau se dipasannyo mama, se dipasannyo papa, baa? Kalau papa pai lo, baa rumah? Kalau papa pai, jawi baa? Ah, nyo bajawi. Malang papa. Dek awak laki-laki ko, yo, dio dah balam laweh bapadang lapang. Ah, bialah. Oke lah, kalau pai ko si Desi ka Malayan, pailah ka Jakarta. Bia apa di rumah, bia ambo di rumah. Samo jawi. Iko fakta ko, Pak. Ko fakta yang terjadi kito urang Minang, berbagi. Bialah si istri pai Jakarta, jago anaknyo malahiekan demi cinta anak dan cucu. Ah, sagalo nan di rumah, apa mangamehan? Lah naiak ka ateh oto transfer. Ah, oto ka Jakarta siko ye. ANS. ALS, ANS, transpor sagalo oto ka Jakarta je lalu kami je, Bu. Ka Medan dak kamari lalu doh, Bu. Ka Medan ka kiliran jauah lalu ka situ, ah. Tu di Pekanbaru. Lah tibo di ateh oto, ah, kecek mama, "Pa, apa jawi?" "Awak ka Jakarta dulu, papa jawi, jawi." "Iyo, iyo," cek. Lah tibo di Jakarta, Bapak Ibu, lah saminggu. Ko masalah e karano ndak bab kecek punyo Allah, gaso punyo awak. Sahinggo ndak bisa menikmati Jakarta berdua. Kenapa? Harus berbagi. Abak uda tingga di rumah, unyi rumah, caliak jawi, caliak itiak, caliak ladang sawit, paliaro rumah. Ambo ka Jakarta. Bilo uda ka Jakarta, ambo di rumah. Kenapa? Rasa memiliki penuh. Awak rasonyo punyo. Kalau tingga rumah beko ilang, beko habis, beko sagalo macam. Lah saminggu di Jakarta, telepon papa. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Ah, baa jawi, Pak?" Ndak jawi tanyo do, Bu. Lai makan apa? Si apo pakan nasi, Pak? Ko indak jawi ditanyo dek. Lah 3 bulan sudah tu batanyo lo liak, "Ah, baa kini, Pak?" "Apo nan baa dek kau? Jawi lah baranak dek den sikua," cek. Mukasuik e, dek lamo bana di Jakarta, alah baranak jawi dek, ndak dek, baa manyabuik e tu, Pak? Mukasuik e ndak dek inyo baranak e doh, salamonyo manggubalo. Ko asiang jo die ko. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal. Oke, kita kembali ke persoalan kita. Karena Quran pedoman hidup manusia, di mana saja Anda berada, pastikan Quran pedoman hidup. Permasalahan tadi apa? Selain daripada manusia, bilo mati, habis perkara. Ingek baik-baik, selain daripada awak manusia, bilo mati, habis perkara. Pisang, tahu ibu pisang? Pisang, pisang kalau mati jadi tanah, abih pakaro. Jawi bilo mati jadi tanah, kok ndak dimakan di urang, abih pakaro. Tapi bilo kito urang, ingat baik-baik dunsanak, bilo kito urang baso Piaman e, bato siko e urang, atau apabilo kito manusia, mati, bukan habis perkara, mulai perkara. Perkara pertama, ma rabbuka. Ah, kato Tuhan. Wakatu di alam nyawa, Bapak Ibu. Alam arwah bahasanya. Alam zar. Ah, kato Tuhan. Wahai seluruh arwah, alastu birabbikum? Baso awak Dharmasrayanyo, wahai arwah, siapakah Tuhan engkau? Alastu, tahukah engkau siapa Tuhanmu? Alun batubuah, alun bakulik, alun badagiang, alun baurek, alun batulang, alun banyawa, Bapak Ibu, lun ado awak lai. Lun balangik, alun babumi, lun baareh, lun bakursi. Ado waktu itu apa? Yang ada waktu itu alam arwah. Kato Allah, "Alastu birabbikum?" Siapa Tuhan kamu? Tahukah kamu bahwa ini Tuhan? Manjawab sagalo arwah, Bu. Samanjak di arwah Pak Jokowi sampai ka arwah urang nan alun lahia gai, Bu. Tamasuak arwah Firaun. Urang siko pernah basobok jo Firaun? Firaun ko, Bapak Ibu, segeh ko, Bu. Presiden di Mesir ko, Bu. Karajo Firaun ko nama nan ambek dibunuah. Dikabakan akan lahir dari Bani Israel seorang lelaki akan menghancurkan kerajaan engkau, wahai Firaun. Maka mulai hari itu, sagalo urang nan baranak laki-laki, pancung anaknya. Seluruh orang yang hamil, kawal dia, kalau lahir anaknya, bunuh. Nah, kembali ke persoalannya. Kalau waktu itu menjawab semua, semenjak dari arwah Adam sampai arwah kita, orang kafir, orang musyrik, orang muslim, siapapun arwahnya, seluruh arwah menjawab. Apa katanya? Qalu bala syahidna. Berkata mereka, "Iyo Allah, Engkau sajo Tuhan kami." Lah lakek, Bu, seluruh arwah lah manjawab bahwa mengaku bahwa Tuhannyo Allah. Sampai ka sulbi bapak di alam arwah tu, ka sulbi bapak dek, Pak. Masih Allah Tuhan, Pak. Dari sulbi bapak turun ka rahim bundo kanduang, masih Allah Tuhan, Pak. Dari bundo kanduang, lahia ka permukaan dunia, Bapak Ibu. Wakatu lahia, masih Allah Tuhannyo, Pak. Mulai sadar tahu dinyo ko papa, ko mama. Kalau papanyo kapie, anaknyo kafir. Kalau papanya muslim, bundanya muslim, anaknya Islam tu ngko, karano ayah wak Islam, papa wak Islam, nenek moyang wak Islam, bahaso asli abak wak. Abak ko sama dengan papa. Abak ciek. Waang manga lo? Waang tu samo gadang tu. Ayah, ayo, ayah dan abak. Abi dan abak bahasa Arab. Dalam hal ini, Bapak Ibu yang berhormati, Islam kita, Islam keturunan namonyo, Pak. Kenapa orang Dharmasraya Islam? Ya, karena ibu bapaknya Islam. Kalau batanyo ambo ka awak, Bapak Ibu, ambo yakin awak sajawab sadonyo. Iyo Islam agamo awak, Bapak Ibu? Lagi, iyo Islam agamo awak? Takbir, Allahu Cobo ambo tanyo, bilo awak masuak Islam? Bilo? Kapan? Bila? Kita sudah mengaku ayah bunda bahwa kita orang muslim, kita orang beriman, kita orang bertakwa. Tapi pertanyaannya, bilo masuak Islam? Ndak bisa awak jawab tu. Bilo dah? Nyolong lahia? Tak ada. Tak benar. Dalam arwah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lun ado awak masuak Islam lai, Pak Ibu. Bilo masuak Islam tu angko, kito dapek warisan ayah jo induak Islam, awak lansuang Islam. Induak awak Koto, otomatis awak masuak suku Koto. Ayah Tanjuang, awak bako awak urang Tanjuang. Bilo awak masuak suku Koto, ndak ado doh, Pak, cuma dek ama Koto, awak Koto lo. Ado suku urang Koto di Dharmasraya ko. Sapasukuan jo ambo. Suku Tanjuang ado. Bako ayah ambo. Suku Piliang ado. Ah, sapasukuan jo ayah ambo. Sikumbang ado. Ah, sapasukuan jo urang rumah ambo. Mandailiang ado. Ah, tu kawan ayah ambo tu. Ah, Jambak, ah, tu kakak saayah jo ambo tu. Iya. Badunsanak sajo kito sadonyo, Bapak Ibu. Tapi suku nan paliang gadang, nan paliang hebat tu nan basuo dek ambo, Pak. Ayo suku Koto, Pak. Caniago Panyalai. Ah, tu bako ambo tu, Bapak Ibu. Iyo, yo tingga Panyalai, yo. Tapi kalau suku Koto, Bapak, yo menggemparkan dunia, Pak. Indonesia ko pernah dipegang urang Koto salamo 32 tahun, Pak. Sia presiden paliang lamo di Indonesia, sia takana? Soeharto, kan? Namoe kan Suar dek uda tu. Tapi dek sukue Koto, ah, Soeharto jadi. Kalamak tuangku jadi. Kebetulan ambo suku Koto, Pak Ibu. Dah, persoalan kita bukan itu. Kaji kito tadi, ma rabbuka. Tu salasai niko, Pak. Siapa yang bisa menjawab Allah? Nyo jawabannyo, "Ma rabbuka?" Jawabannyo, "Allahu la ilaha." Tapi pertanyaannyo, Pak, siapo yang bisa manjawab Allah? Kalau Allah, Pak, itu namo Tuhan. Dalam kaji tasawuf, ismu zat namonyo, Pak. Abah Gina Tuto masih ingek? Ismu zat. Nama zat Allah, bukan Allah namanya. Muhammad Arif itu namo ambo, Bu. Yakinkah Bapak Ibu, kalau Muhammad Arif itu namonyo jo fotonyo di gambar sagadang ko, Ustaz Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati atau Muhammad Arif TBS. Dibuek gambar gadang-gadang, tulisannyo gadang-gadang. Tapi itu namo, ambo ndak tibo siko doh. Bisa mangaji, Bapak Ibu? Ambo dek itu Tuhan tu namo. Kek sia mintak ka namo Allah sampai kiamaik ndak bisa. Bararti kalau dunsanak di Dharmasraya Sungai Duo, nan kenal baru nama Allah saja, maaf dunsanak, mungkin awak kurang dekat dengan Allah. Awak kenal namanya saja. Kalau bisa, sudah kenal nama Allah, kenali sifatnya 20. Hayat, Alimu, Kodrat, Iradat, Sami', Basir, Kalam, Hayyun, Alimun, Qadirun, Muridun, Sami'un, Basirun, Mutakallimun, Wujud, Qidam, Baqa, Mukhalafatul Hawadis, Wahdaniyat, Qiyamuhu binaf. Di sanawiyah, Pak, kelas 2 sanawiyah, akidah akhlak, itu kami sudah diajari. Apalagi di pondok pesantren, dihafaz sifat 20, dihafaz Asma Husna. Kini, Bapak Ibu, tibo yaitunyo doktrin pembid'ah umat. Mangaji sifat 20 urang dikatokannyo bid'ah. Bagi sanak kamanakan kito, apak-apak, ibu-ibu yang kurang paham, iyo ndak amuahnyo maapa tu, Bu, sabab bid'ah katanya. Kan banyak kini kanai doktrin, kanai cuci otak. Semuanya bid'ah. Dulu, Bapak Ibu, ambo masih ingek kecil-kecil, Bu. Indonesia ko duonyo, Pak. Muhammadiyah ciek, NU ciek. Aman sajonyo, Pak. Ndak ado partai bid'ah-bid'ah ko kalua doh, Pak. Iya, urang Muhammadiyah solat lapan aman, indak bakunut, ndak ado dicaci-caci. Urang NU solat 20 rakaat pakai salawat, ndak ado caci maki. Cuma NU dengan Muhammadiyah berpegangan tangan memajukan negara Indonesia, menanam Islam di Indonesia. Tibo partai bid'ah, ho, ko bid'ah, zikir bid'ah, tahlil bid'ah. Alai. Apo? Maulud Nabi bid'ah lo kecek, astagfirullah. Ditembak paja tu nek tu. Coba kita bayangkan, Pak, kita hadirkan sekarang Rasulullah. Ini Muhammad Arif, ini orang bid'ah itu. Ambo katokan, "Wahai muslimin, mari kita ramaikan kelahiran Rasulullah." Ah, kecek paja ko, ndak buliah, bid'ah. Ah, Nabi ado tagak siko, Bu. Muhammad Arif manyuruah urang dalam Maulid Nabi tu banyak salawat, banyak sodokah, banyak introspeksi diri, banyak pareso diri, banyak ingat Rasulullah, banyak berbuat baik. Ah, tibo setan wah. Kok nan ka bangih ka ambo, acak bangih kini, jan beko ambo lah pulang. Lah pulang Muhammad Arif hanyo mangecek-ngecek di balakang lai. Tahu den tadi den jawab, kini jawab. Ah, sabab kini dunsanak ambo banyak, Pak. Urang sumando ambo ge ado siko, Pak. Ma nyo lai ado ibu Pokamba tu tibo di siko. Ambo ka silaturahmi ka rumah Apak tadi mah. Pi dek pengurus baataan di hotel, alah ka hotel ambo dek ka sudah lai. Tahu ambo dunsanak ambo siko pai ambo tadi tu. Ado urang Pariaman surang baduo siko, Bu? Ha, elok-elok je siko, Bu, awak di kampuang urang. Kadang-kadang dek apak di kampuang urang ndak tahu lo diuntuang. Ah, jadi rajo lo siko. Maloyo urang mancaliak awak. Urang Piaman tu kalau mandi bawah-bawah, ngecek randah-randah. Eh, ko nyo pendatang ka Sungai Duo, urang Sungai Duo lo ka diatur, eh. Cek Andi urang siko ko lah. Coba bayangkan, Bapak Ibu, ini pembid'ah. Muhammad Arif manyuruahan Maulid Nabi, manyuruahkan mamuliakan Nabi. Nabi ado siko kini ko, Bu, ah. Muhammad Arif manyuruah Maulid Nabi. Paja ko, paja ko nan tu, Pak. Paja ko baso siko apo ko? Urang ko. Mereka ini paja lah. Paja ko dikatonyo bid'ah, haram. Kiro-kiro Nabi Muhammad, Bapak Ibu, bangih ka ambo, bangih ka paja ko? Ha, kek paja, awak lo dicaliak, eh. Ko ado jo darah Piaman agak tiok, Pak. Ndak manga barani. Iya. Ah, ribuik negara kini, Pak. Ribuik Islam kini, Pak. Sajak partai bid'ah dulu yo, Pak, waktu ketek-ketek, kecik-kecik, aman-aman je Indonesia, Pak, je. Ciek Muhammadiyah, ciek NU. Muhammadiyah poso kini, NU bisuak. Ndak ado masalah ge awak, ndak ado awak bacakak, ndak ado haram-maharamkan. Cuma ado pergesekan-pergesekan sedikit untuk memajukan, nggak apa-apa. Untuk memperbanyak jamaah awak, untuk mempagadang organisasi, nggak apa-apa. Kalau kini ndak. Nampak dek paja tu yo itam kaniang. Antah dipangak ambo, Pak, sajak umua 13 tahun, sagadang ko tamat SD, lansuang pondok santren, Pak. Alhamdulillah, lai sumbayang tingga sakali-sakali ado juo, Pak, yo. Ambo cak ngaku e leh, Pak. Ndak ado kaniang ko itam doh, Kakanda. Ndak ado itam doh. Waang baa ko itam kaniang. Ambo ndak suuzan doh. Kalau ado dunsanak nan itam kaniang ciek jo duo, husnuzan je lah. Mungkin iyo dek acok sujud atau kanai bekam, bialah. Tapi nan salah atau ko? Nan salah manyalahan urang. Ko itam kaniang e, ko ndak itam kaniang e, ko kunuik e, ko indak kunuik e, ko maniliak, ndak maniliak, ko puaso, sagalo macam. Sabananyo itu kan kemerdekaan kita beragama sudah dijamin negara, Pak. Ngapain Islam samo Islam, Pak? Urang Kristen jo diharagoe, Pak. Ari Akaik jo ndak manggaleh awak doh, Pak. Eh, ndak manggaleh, indak sekolah awak doh. Sabananyo kalau voting kini ko, Pak, ari Akaik ko dituka jo ari Jumat, Pak. Voting awak di Indonesia ko yo. Banyak urang Islam jo. Dah, Pak. Minggu sekolah, Sinayan libur, eh, ari Jumat libur, pasti Muslim manang, Pak. Kami di pondok pesantren lah buek itu, Pak. Di pesantren Minggu kami belajar, libur kami hanya hari Jumat. Dah, jadi kaum muslimin, jamaah Masjid Darul Falah, Nagari Sungai Duo, Koto Salak, Dharmasraya, Sumatera Barat yang sangat ambo muliakan, sajak tamaik SD, Pak, di pondok pesantren hari ini, kalau sabana e, Pak, lah itam lo kaniang ambo. Pidialah, Bu, baiak itam, baiak itam ndak masalah. Baiak, mode ko, ado Allah Akbar, mangangkang lah tu, Allah Akbar. Tuanku mahino, ambo ndak mahino doh, Pak, fakta mode tu. Ndak salah gai tu doh. Ado lo takencong bana, Allahu Akbar. Bantuak ka mandongkak. Ah, kadang-kadang Bapak Ibu, ado namonyo Allahu Akbar, a lonceng gareja aja dipacik. Nan diajarkan guru awak, Pak, kan standarnyo, Allahu Akbar. Biaso-biaso je lah mode ko, Pak, aman. Cuma sunnah ke kiri sedikit. Tanyo ko, baa kok sunnah ka siko, Tuanku? Mangko sunnah dunsanak. Nabi tu pernah darurat solat. Pedang Nabi tu kan di siko, tak? Sabab Nabi tu ndak keboh doh, Pak. Pedang tu siko sano, Pak. Di Nabi tu mako sudah, ah, kau siap aja. Ah, tu kancau. Ado paja kini. Singkil, ah, masuk. Ah. Kayaknya Muhammad Arif mahino, ndak mahino doh. Ambo ingin malatakan nan di tatangah, Pak. Biaso-biaso jo lah, sanang lo urang mancaliak. Allahu Akbar. Ah, bagus. Kalau tu kanai rusuah, Allahu Akbar. Tak. Tu kanai rusuah urang. Ndak ado awak punyo perasaan. Tu urang baa ka baa, kalau kanai awak dikanai ni lo. Allahu Akbar, kak. Anyo lah, Allahu Akbar, kak. Tu jadi, Pak. Nah, Tuanku suuzan, Tuanku mambarontak. Ambo pengen, Pak, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Dia tidak cantik, Mak. Mangapa kalabihan ka bana? Mangapa Allah mangatakan ka bana? Salah tidak, mode ko salah tidak, mode ko salah tidak, mode ko sajo Allahu Akbar di Makkah, mode apo, Bang, taruih? Lalu, ya Allah Akbar. Dicaliak urang banyak. Lalu urang diambek. Ambo masih di Masjidil Haram, sumbayang, Pak. Ado yang sumbayang sunaik aja, jawab kan, Allah. Lalu, Pak. Manyuruah awak. Ambo patang ko dapek, anu, ka Raudhah tu kini kan pakai apo tu, Pak? Pakai balangkot, anu, namo tu ado pakai palkot namonyo, Pak, ya. Jadi ambo dek biaso capek, baa namo tu di Indonesia, di Minang ko kan awak tu ndak baraja basilek, nah kan panangkis. Dio palkot ko ndak ado doh. Diambek, batapuak dek awak tangan. Tangan tantara tapuak dek awak. Marabo dah. Ditangkok ambo. Ai, kajadian ustad di kampuang nan ko jo. Ndak tantu non ustad. Oh, nyo baso Arab awak ndak pandai ameh lah. Lah, baso kami kanai baduo jo urang Pakistan. Ambo cek Pakistan cek. Urang Pakistan ditangkok e HP. Ambo ndak, ditangkok e KTP ambo. Lah tagak jo jam 3 sampai subuah sinan. Inyo jauah-jauah paja tu nyo lai. Baju loriang e, tatangkok ambo. Tu kecek ambo, "Ya Allah, iyo salah ambo mah. Jaleh awak ado pakai barcode tu ndak buliah masuak doh. Ah, dilarang urang, ah, batapuak tangan tantara tu dek awak. Ah, tangkok e lansuang." Ah, urang Pakistan sorang, ah, Pakistan tu manangih e. Manangih. Dek awak manangih cek awak. Aniang je, inyo ndak tantu baso awak deh. Jadi, Tanah Suci ko ramai, Pak. Itu di Madinah kanai ambo tu, Pak. Kanai tapuak ambo ciek, Pak. Ambo manapuak tangan awak, dek diambek tu lah biaso, Pak. Awak tu, awak basilek ndak pandai, tapi lah biaso refleks. Oh, cek awak, ah, tangkok langsuang. Tangan den tapuak, cek tu gati. Astagfirullah. Kambali ka kaji kito, Pak. Ah, kaji tadi, ma rabbuka. Kalau Quran kito jadikan pedoman hidup, kito salasaikan malam kini, Bapak Ibu. Kalau iyo urang Sungai Duo ka mati, siapkan diri sabalun mati. Masalah mati gampang. Kito ndak mangkaji bilo mati, dima mati, ndak penting kito kaji, Pak. Yang penting kito kaji, alah ka siap awak untuak mati. Putih tu bilo jadinyo, Pak? Kalau mode urang siko, baralina lah. Apak lah 70, Pak, eh, Mak, eh. Kalau baumua 80, bara lai tingga tu, Pak? Kalau 80, bara lai tingga? Kalau 20 leh. Batambah-tambah jadi. Umua lah 70, Pak. Ah, kalau seandai 80, bara tingga tu? Ah, 10 tingganyo leh, Pak. 10 tahun tu, tahun, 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 9 tahun, bara tingga lai? Ah, satahun tingganyo leh, Pak. Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Ah, sabulan tingganyo leh tu, ah. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Hari, ari, ari, 6 ari, bara tingga lai? Tu cameh, Mak. Sahari samalam, semua kita, sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga? Saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga? Ingek tu sanak, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Ibadah tidak ada, doso banyak, Allah ndak tantu, jahanam menunggu Anda. Ingat itu. Jan sumbarang mati-mati jo dah. Urang mati, awak mati lo, tasasak lo, eh, mati. Alah tibo di media, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, lah berpulang ke rahmatullah saudara kita. Kecek ambo mati manga lah awak. Lun ado sabagai alah, eh, lai. Ah, mati. Tibo di kubua, tujuah langkah urang mananamkan kito dunsanak, lansuang Mungkar Nangkir mananya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Jo a ka dijawab. "Ma nabiyuka?" Jo a disalasaian. Sungguah barabah makan padi, antah barabah makan sikaduduak. Sungguah di Madinah pakubua Nabi, antah di siko Nur Muhammad samo duduak. Kadalaman saketek kaji dunsanak. Sabab Islam itu, Pak, balahia babatin. Di lahianyo kapa babaniago, di batinnyo kapa turun parang. Di lahianyo kito sumbayang jo puaso dunsanak, pado hakikaiknyo kito mancari jalan pulang. Kalau amak ko mah 10 taun lai nyo, ah. Iyo, perkiraan tu kalau lai 80, ah. Kalau 71, satahun lai nyo, Pak. Iyo, kalau 71. Kalau Muhammad Arif, Pak, ah. Kalau mode ambo ko ndak lo lamo ko doh, dah. Paliang-paliang 100 taun lai mati lo ko lai. Itu kan perkiraannyo dah. Kalau tuanku mati 10 taun lai, yo ndak apa-apa. Kalau 100 taun lai, ndak apa-apa. Kalau bisuak baa, ndak baa. Yang paling penting itu, dunsanak, ndak bilo mati nan ka dikaji doh, Pak. Nan pantiang tu apo nan ka dibao. Awak lah payah maundang Muhammad Arif dari Pariaman. Dahulu ambo barangkek, Bu, jam 10 lah barangkek ambo kamari tadi. Ibu jam 10 di rumah tadi ampek ambo lai. Iyo. Iyo, Pak. Biasonyo sopir ambo ado tigo, Pak. Tuanku Mudo. Ado Ade. Ado sia ciek lai, Asraf. Batigo sopir ambo, Pak, Ibu. Nan maimaman sumbayang tarawiah lah, nan pai nuzul Quran lah, Tuanku Mudo anak ambo maimaman tarawiah. Ade mangaji, oh, Asraf maimam tarawiah. Sainggonyo, kecek ambo ka si Faiz samalam, nak, baguyur jo kito bisuak, nak. Baguyur ko bahaso kami Palembang, Pak, ya, sakalilin. Ambo ngaji kalilin tu tiok bulan dulu, Bu. Ka Malaysia juo tiok bulan sabalum corona. Baguyur ko bansua-ansua sajo. Dicaliak di Serlok, Musajik Al-Falah Sungai Duo, 5 jam satangah kamari. Kalau barangkek awak jam 1, 2, 3, 4, 5, jam 6 tibo siko, Pak. Tapi di awak baguyur, barangkek awak jam 10 pagi, Pak. Acara malam tadi, Bapak Ibu, di Sungai Garinggiang, tibo di rumah ambo ari lah 12.30, jam 1, istirahat, lalok, Bapak Ibu, langsung makan 4.30, sudah makan acara subuh, ambo ceramah subuh di Masjid Raya Air Pampan Kota Pariaman. Setelah itu, ambo istirahat, tibo di rumah jam 6, jam 6.30 tibo di rumah, sampai jam 9. Mandi, bersih-bersih, maiduikan oto, sagalo macam, barangkat jam 10 liwat. Dalam target ambo, Pak, asar ambo lah tibo di rumah panitia, lah bisa ambo rancak maunjua-unjua siko, Pak. Pikironyo, Pak, karandak di awaknyo, Pak, keputusan dek Allah. A pantun tarikeknyo, Tuanku? Indak buliah sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati dunsanak, kahandak Allah nan balaku, alah ditakdirkan semenjak dahu. Salasai tu, Tuanku. Ma rabbuka? Ndak kan pernah terjawab Allah sebelum manusia itu mangarajokan nan disuruah Allah, maninggakan nan dilarang oleh la ilaha. Lagi, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Kenapa begitu, Tuanku? Baa mangko dikarajoan perintah Allah, Tuanku, mangko terjawab syafaat Allah. Kini kan beda, Bapak Ibu. Manusia Dharmasraya, dunsanak ambo Dharmasraya ko, Pak, lah tahu sajonyo, Pak, mano nan disuruah Allah, mano nan dilarang Allah. Cubo kito tanyo, sumbayang basuruah batagah? Oi, solat atau sumbayang basuruah batagah? Puaso? Bazakaik? Naiak haji? Tu anoknyo, Pak, urang padusi ko, baa kok aniang nyo ko? Pulang wak lai. Oi, amak-amak, pulang wak li. Pulang kita lagi. Ambo jauah be, Ibu, ah. Tadi pengurus menawarkan, oh, lalu, oh, Tuanku di hotel ko baa sudah sahur je baliak je. Lah ambo jadian tadi. Tapi takana dek ambo, ambo di hotel, urang tu siko ah 9 kilo. Ah, ndak takana, ndak buek pangana tu dah, beko dicari jalan kalua lah, Pak. Awak di hotel sinan, tapi kalau di siko, di rumah Oda Pak Urai, amuah awak jago. Tapi hotel tu jauah 9 kilo di siko, Bu. Ambo caliak serlok tadi. Ba, lanjut. Ibu-ibu, apak-apak, jago sadonyo. Ibu-ibu, lanjut pulang. Urang laki-laki jo manjawab. Amak-amak, dunsanak, lanjut. Pertanyaannya, siapo nan ka manjawab Allah Tuhanku nanti, Tuanku? Orang yang mangarajakan nan disuruah Allah dan maninggakan nan dilarang Allah. Kito tes, sumbayang basuruah batagah? Puaso basuruah batagah? Bazakaik? Naiak haji? Bagunjiang? Kan lai joleh sado dek awak tu nyo, mano nan disuruah, mano nan ditagah. Tapi fakta dan kenyataan, bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak, nan disuruah Allah tu banyak urang ndak amuah ngarajoan. Ah, nan ditagah Allah tu lasuah. Litak paruiknyo, Bu. Ah, tibo kawannyo bagunjiang, ndak lupo litak. Ah, lai uni kamari mo lai. Takana di awak, laki si anu tu iyolah lari. Laki urang nan takana dek nyo. Ah, beko lah abih laki urang, lakinyo lo lai. Awak laki awak payah kini. Payah baa laki uni, ndak talok sabagai alah juo lai. Dulu yo bana jagok laki awak tu. Banyak pitih e, kuaik tulang e. Mamanjek sangaik kuaik dulu, kini ndak talok. Manjek karambia, manjek jariang, manjek sawit. Ko alo takana dek e. Siang-asiang je pangana. Eh, ada. Apo, ceh? Tiku. Ah, yo tu, pakai baruak dulu. Kalau di Tiku, urang manjek karambia jo baruak dah. Siko baa kalau Dharmasraya ko ado batang karambia? Banyak. Jo baruak juo. Baruak pak ceh awak ni kecek baruak. Lalu jo ciek-ciek. Adialah ambo maoh ajo lah sakali kini, Pak. Sakali-sakali sobok Mat Arif masuk bagarah. Lah, konsepnya apa? Nan tajawab nanti Tuhannyo Allah, urang nan mangarajokan perintah Allah dan urang nan maninggakan larang Allah. Itulah isi puasa Ramadan. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tat. Wahai orang yang beriman, Allah wajibkan kamu berpuasa Yang dikatokan bertakwa adalah mangarajokan nan disuruah Allah, maninggakan nan dilarang oleh la ilaha. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil. Kadang-kadang tu sanak ndak ado jo masalah, ado tingga jo sumbayang. Tapo-apo jo karajonyo. Dek ulah lamak karajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, matue jarum jo matue pinjaik, lah ingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 diulang, lamak duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Mbak Mega, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 dek ulang, lamak lalok bakaruah. Dari mirauk lah pindah ka dalam tabuah. Hari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro e hari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang. Ung, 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 ade ulang, lamak karajo di dapua. Mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang. Ung, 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 ade ulang, lamak baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 ade ulang, lamak jadi sopir oto. Dari Padang ka Sungai Duo, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko. Cubo bayangkan dulu sanak, tapo-apo sajo karajo, Pak, tingga sumbayang. Kecek nan tuo-tuo siko, Pak, lah ilang ribu dek ratuih, Pak. Ilang karateh 1000 dek pitih 100, ilang akhirat dek gara-gara dunia. Ulaika humul khasirun. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang yang beriman Dharmasraya, jangan kamu lupa sama Allah gara-gara hartamu. Jangan kamu lupa sama Allah gara-gara anakmu. Ulaika humul khasirun, urang ini sangat rugi. Kenapa, Tuangku? Dunia ko, Bu, ndak iyo bana doh. Dunia ko ndak iyo bana doh. Baa manyabuik di Rosko tu? Ndak asli doh. Dunia ko hanya rupa, bayangan semu. Nan sabananyo dunia ko tidak ada. Contoh, awak kayo, bantuak kayo. Tando e ado, Pak. Baa mangko ndak bantuak kayo ngku? Nyo kayo, tapi ndak kayo tu ku dak. Kenapa? Coba kita periksa. Kito punyo harta. Cubo ambo tanyo hati kito basamo, mampunyo harato tu kecek urang banyak awak, pado nan sabana awak punyo tu apo Allah? Dalilnyo surek Toha. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Cubo, Pak, nan ado di langik punyo Allah, nan ado di bumi sadoalah e punyo awak, punyo Allah lo. Kalau Uda ado punyo Uda? Pisang punyo e je. Ulang baliak dunsanak, sagalo, semua yang ada di langit punyo Allah. Seluruh yang ada di bumi juga punya Allah. Kiro-kiro Bapak Ibu, kalau di langik Allah punyo sadonyo, kalau di dunia Allah punyo sadonyo, nan ma nan punyo awak? Uda ado punyo Da? Sia nan lai punyo, co caliak ambo baa bantuak e. Ado ketua ado punyo, ado punyo. Mancaliak ambo lai baa bantuak e. Astagfirullah. Nah, kunci rahasia ketenangan batin di situ, Pak. Pulanganlah punyo Allah sadonyo. Sabuiklah oto awak, sabuiklah sawah jo ladang awak, sabuiklah ladang karet jo sawit awak, sabuiklah anak jo pangkek awak. Tapi kecek ati awak, la ilaha. Si jaka mambali kudo. Putuih kaji baibaraik, putuih alimu banasakah, awak bapadoman ka Quran. Karano kito urang Minangkabau, Bapak Ibu, kito ibaraikkan waktu kito masih tinggal 5 menit lagi. Si jaka mambali kudo. Ulang baliak. Sia mambali kudo, Bu? Kalau ndak tantu dek awak si jaka, dituka jo si Joki. Si Joki urang Sungai Pasak. Ha, nyo marampeh dulu tu si Joki tu. Dibali dek si jaka kudo. Kudo sia tu, Bu? Kudo si Joki. Dibalian sipatu, sipatu sia tu? Sipatu. Diagiah tali, tali sia tu? Dibuekan kandang, kandang sia tu? Di ma takicuah awak? Nan mambali kudo sia? Joki. Nan agak murah si jaka lah, Cak. Ndak, Joko, Joko. Joki tu agak kacau jo awak deh. Jaka lah. Nan mambali kudo si jaka. Sia punyo kudo tu, Bapak Ibu? Si jaka. Mambalian tali sia? Mampunyo tali sia? Tali sia tu? Kandang sia tu? Sipatu sia tu? Palano sia tu? Di siko nasakah putuih kaji, Pak. Nan sabana e, sabutan kandang kudonyo, Pak, nan mambuek kandang sia? Jaka. Sabana e, sabutan tali kudonyo di sana, nan sabana mambali tali sia? Mampunyo kudo sia? Sagalo nan lakek di si jaka, di kudo tu, si jaka punyo sado alah e. Tapi, kalau disabuik kandang si jaka, dikecek urang awak tele. Tali si jaka, gilo awak dikecek urang. Katakanlah, tali kudo, sipatu kudo, kandang kudo, kacomato kudo. Tapi hatimu harus mangaku, sajak di kudonyo, sampai ka kandangnyo, sampai ka talinyo, sampai ka sipatunyo, sampai ka kacomatonyo, semuanya jo kudo-kudonyo milik si ja. Sia nan manjadian awak, Bapak Ibu? Allah. Sia magiah awak barazaki? Allah. Sawah sia magiah? Allah. Anak sia magiah? Allah. Ha, jan dikecekan anak Allah lai. Jan dikecekan sawah Tuhan lai, tele wak. Awak baoto, ndak oto den ko doh, oto Tuhan mah. Ha. Ancak dikabek baja tu bisuak, Pak. Cuma caranya bagaimana? Katakan di bibirmu milikmu. Ko oto ambo, ko surek STNK PKB. Ko tanah ambo, ko sertifikatnyo. Tapi katakan di hati, manga oto, manga anak istri, ngapain harta benda, ngapain semuanya, diriku saja tidak ada. Ini adalah milik la ilaha. Ah, baru tagakan sumbayang, Pak. Sia nan disambah tu baru jadi lai, Pak. Kalau ndak tantu itu doh, Pak, urang manyambah, awak manyambah lo, Pak. Urang sumbayang, sumbayang lo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hari lah ampia rayo, anak alun juo bakirin. Baa kok lala pangana ka ari ampia rayo ko? Karano nan disambah ndak tantu. Ah, kecek urang kafir, apaan urang muslim? Nan disambahnyo angin, ancak awak lai ado patuangnyo. Kalau masuak ka gareja, Bu, ado paja basigantuang tu. Ah, tu salib ciek. Kalau awak apo kosong ni, Pak? Jam jaguar, jam tu. Ndak ado jam tu sambah dah. Awak cari caliak ka tampek sujuik, kiblat wajah ka tampek sujuik, kiblat dado ka Baitullah, kiblat tubuah awak, Bapak Ibu, ka Baitullah. Allahu Akbar, ndak buliah Allahu Akbar. Terus sumbayang Allahu Akbar ka ateh, ya, Tuhan tu di ateh ko, Allahu Akbar. Ado lo kini mangecekan Tuhan tingga di ateh langik je. Kalau Tuhan tingga di ateh langik, ndak ado Tuhan di bumi doh, Pak. Kalau Tuhan di suok, ndak ado Tuhan di kida doh, Pak. Kalau Tuhan di muko, ndak ado Tuhan di balakang doh, Pak. Kalau Tuhan di ateh, ndak ado Tuhan di bawah doh, Pak. Kalau Tuhan di lua, ndak ado Tuhan di dalam doh, Pak. Tu baa nyo ko, wa huwa huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinun. Allah lahia batin, Bapak Ibu, muko, lakang, kiri, kanan, lua, dalam, lipuik maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian lunggo, bak di lua, dalam zat Allah semata-mata. Kalau awak sumbayang, Pak, samparono ne dakek jo Allah. Kalau jauah jo Allah, namonyo ndak tantu nan disambah. Ko banyak urang komplain ko, Pak. Ado disambah Allah mah, tu namo Tuhan tu, Pak. Salah jawaban itu. Sia nan manyambah awak mah salah, Pak. Kenapa salah? Sabab jo caliak. Kini nampak dek awak ambo duduak apo tagak? Oi, urang duduak nampak dek awak ko tagak? Kalau mode ko? Kalau mode ko? Kalau mode ko? Duduak tagak namo itu. Cubo tanyo ambo, dari duduak ka tagak, sia magiah kudaraik? Oi, sia magiah kodrat? Allah. Barati awak tagak ditagakkan Allah, awak rukuak dirukuakkan Allah, awak sujuik disujuikkan. Ah, tu kaji, Pak. Kalau kajian awak sumbayang bangih lah Tuhannyo. Manga awak ang sumbayang tagak, ndak talok diang doh tu Allah. Ma talok tagak. Ndak ka talok gai tagak dek manusia ko doh, Pak, kalau ndak dek kudaraik Allah. Ah, baa sabana kaji ko? Siapa yang manyambah? Di mana tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang manyambah jo disambah? Kalau jaleh tu kajinyo, Pak, pelong. Dunia ini habis. Dunia ini tidak ada sesuatu juga. Dunia ini hanya rupawan saja. Bantuaknyo sajo. Kok kayo, bantuak kayo. Kok rancak, bantuak rancak. Kok gagah model ambo ko, bantuak gagah. Ndak ado ge ambo gagah ko doh, cuma bantuak e jo yang gagah ko nyo. Sabananyo ndak ado ge doh, Pak. Gagah mamak umua 70 tahun tu lah. Nah, lah 70 tahun umua awak, alun tantu 70 umua lai ko. Acok makan sosis nampak dek ambo, makan mi. Makan mi tu capek pudua awak dek, Pak. Iyo, tah apo-apo alek e dibuek dek paja tu. Sangenek alek e nyo padeh sangaik tu. Mamak ko makan ubi dulu ko, Pak. Tu lamo umua. Kini ndak ado ge makan-makan sawit ge ko doh ko. Pabalian teh talua, teh talua ndak ado, Pak. Ambo je nyo, Pak. Lah, Bapak Ibu, waktu mamisah kita, TIK kaji kito tadi nan partamo tadi, jadikan Quran pedoman hidup. Kalau halal kato Al-Quran, itu kito makan. Kalau haram kato Quran, itu kita tinggalkan. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabuni maliang. Ambo pagai pasan ka awak dunsanak. Ambo yakin, bulan Ramadan penuh dengan rahmat. 10 hari pertama lah lewat. 10 hari nan kaduo, ampunan. 10 hari terakhir, kebebasan dari neraka. Jan sampai, Pak, awak lah dapek rahmat, awak lah dapek ampunan, awak lah dapek kebebasan dari neraka. Jan sampai rayo bisuak diabihkan itu. Banyak urang kini, Bapak Ibu, baru sajo sahari rayo baru, Pak, habih ampunan sadolah. Bulan Ramadan tu samo jo masin cuci, Pak. Masin cuci ado di rumah, lah barasiah, lah bagosok setrika, lansuang dipakai ka sawah. Astagfirullah. Maksudnya, Anda sudah bersih, Bapak, ibu-ibu sudah bersih, dosa sudah habis, masuk Lebaran, pulang urang Jakarta, Medan, Pekanbaru, lansuang raun ka Puncak Lawang. Jo bini urang. Wah, wah, laki-laki ko karajo, wah. Urang rumah mintak bali baju, nak buek bali dah. Dah bali lo awak baju nan arago 700 tu dah. Kana baju awak lah tuo. Ah, setan tu, setan nan video call jo itu ditransfer pitih 2 juta mungkin untuak Lebaran. Halo, assalamualaikum. Muah. Ambo ndak manuduah doh, Pak. Tapi fakta dan kenyataan banyak generasi mode itu kini, Pak. Hancur rumah tangganya. Nyo labiah sayang kapado mantannyo pado bininyo. Pado bini tu dah mambesarkan anak mo, dah mangandung anak mo, dah mancucikan baju mo, sudah malengah anak wak, sagalo alah istri wak tu. Anak mantan wak tu. Setan tu, Pak. Ambo punyo mantan lo dah, Pak, Pak. Tapi babuek namo tu di HP setan. Maaf, boy. Dituka namo itu bisuaknyo batigo, ciek setan, ciek ubilih, anak ciek lai sia? Yayang. Jan. Ah, ini setia manjalani untuang manyudahi. Ramadan akan berakhir dalam hitungan hari lagi. Insya Allah kita puasa Kamis, Kamis salapan, Kamis 15 hari kito puaso kini, Pak. Bisuak 16, barati tingga 14 hari lai kito puasonyo. Siap-siap, bapak-bapak, kito mandapekkan piala tatakun. Jangan Anda kotori. Anda sudah bersih selama bulan Ramadan, berpuasa di siang hari, bertarawih di malam hari, baca Quran, banyak salawat, bersadakah lagi. Loh, tibo rayo, Pak, habih sadonyo. Jo masajik-masajik ndak ado baurang Isa lai doh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tibo urang tigo je, Pak. Nan lah ka mati lo tu. Ko ndak ka ado lai ko, ko. Dijamin ko, Pak. 10 hari puaso je ndak ka masajik lai ko. Maaf dah, ambo bagarah yo dah. Ah, kalau bisa, Pak, Ibu, sabananyo ambo lah ingin sudah ngaji, Bu. Cuma pesan ini kalau ndak basampaian, ambo alun tantu basobok doh, wak, satahun lai doh. Antah 3 tahun lai gai, kok panjang umua basobok, Pak, Ibu. Ketahuilah, Bapak Ibu, Ramadan ko bulan pensucian, ndak bulan itu nan suci doh, urangnyo ko barasiah dek lai puaso. Ah, tibo rayo bakotori baliak. Bagunjiang amak-amak baliak. Dih. Lai pandai urang siko bagunjiang. Nyo urang padusi nak bagunjiang, urang laki-laki ndak pernah bagunjiang doh, Bu. Mulai komplain itu. Ado apak-apak bagunjiang? Ma ado. Ndak ado doh, kalau apak-apak tu namonyo maota. Kalau bagunjiang badoso, kalau maota alun tantu badoso lai. Contoh, kami laki-laki pai baburu, dari siko ka Pakanbaru pai baburu misalnyo dah, atau ka Bungo, babaliak baburu duduak di lapau. Tak talua, tak talua. Talua je lah. Bo tak talua. Baru tibo talua minum ni. Bismillah. Buruan tadi sabana lamak. Ah, maota lai. Ndak ado badoso tu doh. Anjiang den, ah, nyo pakai anjiang den ko. Anjiang den sabana lakek di babi tu. Basigantuang di anu babi tu. Apo namo itu? Lonceng gareja, eh. Babi ko ado lonceng gareja, eh. Ah, sabana anjiang den sabana mandapek. Lah dibangkai se basobok bangkai anjiang. Tigo anjiang den, ah, babuai di babi katigo, eh. Ndak ado doso tu, Pak. Maota. Maotaan nan tasuo di paburuan. Kalau gani induak, kurang baralek. Lai pai baralek rumah si Dewi tadi? Lai, tapi sayang dek kau samba ndak ado. Anok je lah uni, ko ndak ado samba samo ditahan, ko indak itu lo. Lai na samba dek kau sabagai jo nyo pucuak lobak jo. Ah, lai baa bantuak alam nak daro, ndeh, nak daro sabana rancak dek kau. Tapi minantu dek kau, nan marapulai tu sabana itam. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada tu. Ibu-ibu, hati-hati ya. Kalau ibu-ibu mangecek banyak gunjiangnyo. Tapi ambo ndak manuduah, cuma fakta model itu. Kalau laki-laki mangecek banyak duto, eh. Tayo anjiang itu mandapek, tak indak, alah lapok-lapak ta. Tuangku, kami batanyo, Tuangku, kalau apak-apak ko mampaotan urang baa? Badoso. Cuma doso ndak sabanyak doso urang induak nada. Malu tu, Tuangku, doso tu hak Allah Taala bara banyak daging. Cuma Bapak Ibu, pesan ambo cieknyo, masuak bulan rayo bisuak, Ramadan berpamitan, satahun lai kito ka basobok jo Ramadan, pertahankan kesucianmu. Pertahankan berkah, pertahankan rahmat yang diberikan Allah salamo Ramadan, jan dihabiskan. Kapan perlu, Bu, kalau bisa, ikuikan jo 6 ari puaso Syawal sita. Siapo-siapo nan puaso 6 ari di ari Syawal, sama dengan mampuasokan hari salamo satahun. Satahun tu, Ibu, ndak lamo, 12 bulan. Kalau puaso 6 ari, indak ganti-ganti dah. Kini sumbayang rayo, bisuak puaso, bisuak indak, bisuak puaso, bisuak indak, bisuak puaso, 6 ari salamo Syawal. Ndak pangganti puaso haid gitu dah. Haid lai lo ganti, Pak. Kalau nan rancaknyo, barikuik-rikuik 6 hari. Kalau ndak talok barikuik, buliah baganti. Pokoknyo salamo bulan Syawal. Setelah itu, sempurnakan puasa Anda dengan mambayia zakat fit. Seluruh ibadah salamo bulan Ramadan, mu'allaq baina samawati wal ard, hatta ta'ti zakatal fitrah. Seluruh amal ibadah salamo Ramadan, puasamu, salawatmu, salatmu, baca Quranmu, sedekahmu, mu'allaq, tagantuang antaro langik jo bumi sabalun dibayia zakat fit. Bara zakat fitrah, Tuangku? 10 tekong, atau kalau jo pitih mungkin ado 40 ribu paling randah, ko bara-baranyo lah, keputusan MUI atau Majelis Ulama di siko lah. Ndak lo tahu ambo tu di kampuang siko. Maka, setelah fitrah dibayarkan, dan bagi nan tuo, bayar fidyah. Bagi yang menyusui, bayar dua. Menyusui dan melahirkan, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Urang sakik dalam perjalanan, haid, bayar puasa saja. Urang tuo ndak mungkin babaliak mudo, bayar fidyah saja. Urang manyusui dan urang hamil, puaso dibayia, fidyah dibayia. Semoga seluruh amal kita diterima oleh Allah Ta'ala dan sagalo doso kito diampuni Allah. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang Sungai Duo, mohon maaf lahir dan batin. Sebelum meminta maaf, ambo lai mamaafkan anda semua. Baa di kito basamo dunsanak, lai bakamaohan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita sampaikan kepada Ustadz Muhammad Arif Tengku Bandaro Sati. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita ambil hikmahnya untuk kehidupan kita ke depannya. Bapak Ibu yang saya hormati, untuk infak yang terkumpul pada malam ini adalah Rp4.095.000. Saya sebagai protokol, dari awal sampai akhir, kalau ada yang salah, saya mohon maaf. Kita tutup acara kita ini dengan membacakan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.